Moien, ech sinn d'Peggy Jung. Ech si Sekretärin beim Éilenger Konschtwierk. Dat Éilenger Konschtwierk gehéiert zur ATP asbl a mir beschäftege psychesch krank Leit, déi bei eis schaffe kommen an do entstinn alleguerten déi flott Produiten, déi der hei gesitt. Ech sinn bei der ATP éischter duerch Zoufall gelant an zwar sinn ech no menger éischter Schwangerschaft wollt ech meng Stonne reduzéieren an dunn wéi gesot sinn ech bei der ATP gelant an ech si mëttlerweil bal 19 Joer hei an ech hat net geduecht dass de Wee esou laang géing ginn, mee am soziale Beräich ze schaffen gefält mir bis haut ganz gutt. Ech fannen de Weltfraendag ganz wichteg. Hei a Lëtzebuerg hunn d'Fraen zwar effektiv méi einfach fir Fouss ze faassen, mee an anere Länner ass dat leider net esou an dofir fannen ech dat ganz wichteg dat ze ënnerstëtzen. Ech kréie vu mengem Entourage oft gesot, dass ech eng positiv Ausstralung hunn an dat probéieren ech och a mengem Alldag, a mengem Beruff un d'Leit ze bréngen. Ech hunn elo keen direkt Virbild. Mee ech fannen awer, wa vill Fraen zesumme matenee schaffen, kommen ëmmer nei Ideeën op an dat fannen ech ganz positiv fir eist Éilenger Konschtwierk.